Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Nan dihlak Pathian nih thlua an chuah ko hna seh. Tuni hi nizan ti ni khan ka dam pah lo i ka mithmai hi a pan lo ngai i a mit ku rua tiah a ka ruahmi zong nan um kho men i hmasa bik ah ngaihthiam har kan duh hna ti kha a vun chim ta ka duh. Kei hi Pathian zaangfahnak in nazi zoh ka thiam i nazi khi ka rak zoh ko lai. Nazi pathum tiang pum a si i pahnih le a cheu hrawng ah khan cun ka rak ngol ko lai. Thawngṭha chim tikah hin ka rak phanh ka le atu i thawngṭha ka chim ah hin ka ruahnak ah aa dang ngaimi thil a um. Ka rak phanh ka kha cu ka lungchuak paoh kha ka tongh thluahmah i an ngaih duh maw zong ka ruat lo, ngaih duh lo zong ka ruat lo. Malaysia he aa tlak maw tlak lo zong kha ka tuak lem lo. Ka lungchuak paoh kha Pathian nih mah ti cun ti ti hrawng khan ka ṭhuat thluahmah ko. Asinain tu Malaysia kum hnih leng ka rak um i ka lung a rak fim ngaimi cu hika hi cu Khrihfabu pakhat denomination pakhat a si lo, zapi i cawhnak si ti kha ka lung ah a vun fiang thluahmah i thawngṭha chim zong an ṭumpal cu kaa ralring deuh cang i kaa ralring dih lomi um ahcun rak ka ruah thiam te u ti zong kha a vun sawm ṭhan kan duh hna. Hika ah pastor ṭuan ding in an rak ka len lio in thla ka cam i ka lungthin ah a ummi cu tukum chung cu hika chun i pumnak ah Pathian bia chim ding in caan ka tin si ahcun Khrihfabu chungah kan herhmi thil silole Khrihfabu chungah tuah dingmi thil kong ka chim lai ti kha a ka lungthin ah a rak ummi si. Caan voikhatnak ka tin ah khan ka chimmi thawngṭha kha pumh a biapitnak le biakinn a biapitnak kha a si. Tuni ah chim ṭhan ka duhmi cu Khrihfa kan sinak ah biakinn ah kan phanhpi dingmi, kan pek dingmi thil phunthum kong a si lai. Hihi cu Khrihfabu denomination he aa pehtlaimi si loin Pathian le zumtu hna he aa pehtlaimi a si hi nan ngaih tikah khan bu aiawh in ngaih lo khan Pathian mi sinak tu khan nan rak ka ngaihpiak lai ti kha sawm hmasa kan duh hna. Baibal ca thiang ka chimmi ka vun rel lai, hmun thum ah ka rel lai. Pakhatnak ah Rom a ngan 15, Rom a ngan 15 a hme 26 kha a si lai. Ummi Khrihfabu hna nih Jerusalem khua i ummi Pathian mi hna lak i sifakmi hna bawmhnak ah anmah lungtho tein an thawhmi thawhlawm a um. Cucu anmah hrimhrim nih kan tuah lai an timi te a si. Asinain a ngaingai ti ahcun cu misifak hna bawmh cu an rian zong a si ve ko. Judah mi hna nih hin Thiang Thlarau lei in an hmuhmi thluachuahnak cu Jentail mi kha an hrawmh ve hna bantukin Jentail mi hna nih Judah mi cu thilri lei i thluachuahnak an hmuhmi kha an hrawmh ve hna awk a si ko. Cun a pahnihnak ah rel ka duhmi kan theih lengmangmi Malakhi a ngan pathum a hme pahra in tanglei kha ka rak rel lai. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Ka hneksak tuah ngat u, van innka cu kan hunpiak hna le hunpiak hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo. Zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Nan vawlei nih a, nan vawlei nih a chuakmi thil a hrawktu hna le misual ruang car ko in a tuahtu hna buṭik khaubawk cu kan khamh hna lai i nan lo i misual ruang hna cu an thei a sul in an i sual lai, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Nan ram cu dawtmi ram a si lai caah miphun vialte nih lunglawmhmi an in ti hna lai, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Cun pathumnak ah rel ka duhmi Phungtluk bia a ngan pathum a hme pakua pahra. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in na upat tuah. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in an um lai i na misual nennak khul cu misual hang in an liam lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Hika zawn ah Baibal pathum ka rel i a dang zong kha hell ahcun ka rak rel chap te lai. Nizan, zahan zan, ti nizan ah gospel kan kalnak ah Pathian khuakhan le minung khuakhan kong ka chim. Cun zahan ah phaizong ah Pathian hnu zulh ding in bia i khiahnak kong ka chim i Hika zawn zongah tlawmte vun chim hmasa ka duhmi cu Khrih hnu kan zulh tikah asilole Pathian hnu kan zulh tikah asilole Pathian mi si ding in biakhiahnak kan i tuah tikah hin kanmah duhning in kal dingah biakhiahnak tuahmi a si lo. Boat pakhat tangah rian na ṭuan tikah nangmah duhmi rian ṭuan dingah a si lo i na ṭuanpiakmi boat pa duhning in ṭuan ding kha a si. Khrih hnu zulh zong cu cu bantuk cu a si. Khrihfa si zong cu cu bantuk cu a si. Kanmah duhmi kan lungchuakmi tuah dingah Khrihfa si si lo. Pathian nih a kan fialmi rian tuah ding ah hin Khrihfa kan sinak a si ti kha a hmasa bik ah chim ka duh. Cu ve bantukin hika ah Khrihfa kan si hnu ah pekchanhnak zong ah hin kanmah lungchuak in pekchanhnak ah Pathian aa lawm lo. Amah nih pe u a ti ning in kan peknak tu ah Pathian cu aa lawm. Amah nih pe u a kan timi kha kan duh phun a si lo zongah kanmah ruahning he aa lo lo zongah kan tuahnak ah khan thluachuahnak um. Laimi tampi hi kanmah duhning in kan Pathian hi kan biak rua tiah kei cu ka ruah caan hi a tam ngaingai. Kanmah cu kan lungdi a riam ngai nain kan Pathian hi a lungdi riam lo caan um pah ṭheo lai dah tiah ka ruah. Zeiruang ah tiah cun Pathian nih hi amah duhning in rian a ṭuanmi, amah duhning in aa pechanmi hi a biakam thluachuahnak hi a pek peng hna. Laimi cu kan i pechan na tein biakam thluachuahnak kan hmu ṭhan lomi kha zeiruang ah dah kan hmu ṭhan ti lo ti si ahcun Pathian duhning kan i pe lo caah a si. Pekchanhnak popoh ah hin aa pehtlai peng cu thluachuahnak si. Zeitik hmanh ah Baibal nih a ṭhen bal lo mah pahnih hi. A ṭhen bal lo. Hika zawn ah pathum biakinn ah kan put hrimhrim dingmi Baibal nih a kan cawnpiakmi lakah a pakhatnak cu cheuhra cheukhat si. Tunai ka rak relmi Malakhi chung kha a si. Cheuhra cheukhat hi nawlbia um hlan ah aa thawk i Genesis a ngan 14 a hme 19 in pakul ah khan kan hmuhmi si. Abraham nih Melkhizedek sinah a rak pek hmasami kha a si. I hihi a rak i thok bak ahhin cheuhra cheukhat pek aa thok bak ahhin thluachuahnak he aa tuai aa then lo. Abraham nih Melkhizedek hi amah lungtho te zei kan ti lai thluachuahnak he pehtlai lo pin ti ruah setsai lo in a tuahmi thil si lo. Zeidah um hmasa ti si ahcun Melkhizedek nih Abraham ral teinak in a rak ṭunnak a dong i a rak dong i Pathian nih thluachuahnak in pe seh na ral teinak in pe seh tiah Melkhizedek nih thluachuahnak a pek hmasa hnu ah Abraham nih Pathian nih ral teinak a ka pekmi chungin tiah hranchaw a lakmi cheuhra ah cheukhat a pek. Cheuhra cheukhat a rat hlan ah zeidah a um hmasa ti cun Pathian thluachuahnak um hmasa. Pathian thluachuahnak um hmasa. Pathian thluachuahnak kan co hmasa i Pathian nih thluachuahnak a kan pek hmasa i cu a kan pekmi chung cun cheuhra cheukhat kha amah sinah kan put ṭhanmi a si. Hika zawn ah kan lungfian dingah ka duhmi cu Pathian nih hin kan ngeih lomi a kan hal lo. A kan pek ciami chungin a kan hal ṭhan. Cucu zei ruangah dah a kan pek ciami chungin a kan hal ti si ahcun aho paoh nih tuah kho hna seh ti duh caah a si. Pakhatnak ah. Na ngeih lomi an hal si ahcun na tuah kho lo ding kha Pathian nih theih. Asinain an pek ciami chungin cheuhra cheukhat Pathian si put ṭhan cu aho paoh nih tuah khawhmi si caah khan Pathian nih hin tuah dingin nawlbia ah a vun fehtermi si. Hi nawlbia phan ri lo Genesis a ngan 14 hi nawlbia phan ri lo. Asinain Pathian nih ho paoh nih an tuah khawh ko ti a theih tuk caah a mi paoh nih tuah ding zongah a ṭhami thil a si caah thluachuahnak hmuhnak hram a si caah nawlbia ah fehter a si. Leviticus chungah nawlbia ah fehter a si. Cun cheuhra cheukhat cu khuika ah dah kan put lai ti cun biakinn ah put a si. Biakinn ah. Pathian tlangbawi Levi mi an umnak biakinn ah nan put lai tiah Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak. Deuteronomy a ngan 14 chung zongah khan nan hmu lai. Cun Leviticus a ngan 27 chung zongah kan hmu i Number a ngan 18 chung zongah kan hmuh. Cu chung vialte cun cheuhra cheukhat kong fiang tein a chim i Pathian an um mi hna an umnak Pathian biakinn ah nan put lai. Cucu zei ruang ah dah nan put lai ti si ahcun Pathian rianṭuantu hna cu vawlei pawcawmnak rian an ṭuan ve ti lo caah anmah nih ei ding an hmuh ve nak hnga ding caah nan put lai a pakhatnak. A pahnihnak Pathian rian cu a ṭuan lo na tein pawcawmnak rian a ṭuan kho lomi kutke a chanbaumi kan ti lai maw, mi tlamtling lo, mi harsa, Khrihfabu chungah a dam lomi ti bantuk, amah te pawcawmnak rian a ṭuan kho ti lomi minung hna caah khan tlangbawi nih an pek ve hna lai. Cucu Pathian nih cheuhra cheukhat peknak kongah a tinhmi a si. Cun cheuhra cheukhat ah hin kan hnu lei ah thawngṭha chimnak ah ka theihmi um i tangka aa tel lo tiah an chimmi ka theih. Evangelist minthang ngai an si. Tangka aa tel lo tiah an chimmi ka theih i tangka aa tel. Deuteronomy a ngan 14 a hme 24 in 25 kha nan rel si ahcun lamhlat piah rian nan ṭuan i nan lo chung a chuakmi nan rianṭuannak i a chuakmi cheuhra cheukhat kha Pathian biakinn ah i put dingah lam aa hlat tuk nan put khawh lo si ahcun phaisa a canter u law, phaisa a zual u law, phaisa in pu u tiah a ti. Phaisa aa tel hrimhrim. Hihi Pathian bia a si. Keimah phuahchommi zong si lo. Pathian bia a si. Cucaah cheuhra cheukhat pek tikah phaisa aa tel lo ti hna na theih si ahcun aa tel ko ti kha hika zawn ah vun chim ka duhmi a si. Hika ahcun lo kan tuah lo. Lei zong kan thuang lo. Pawcawmnak caah kan pawcawmnak ah kan ṭuanmi cu hika ahcun restaurant ti bantuk, waya ti bantuk a si. Kha in kan hmuhmi lahkhah chung khan cheuhra cheukhat kha pek ding hi Pathian bia he aa tlak ko ti zong kha hika ah vun chim ṭhan ka duhmi a si. Cun cheuhra cheukhat cu Leviticus a vun dih thluahmah i Biakam Hlun a donghnak Malakhi a phanh ah khan a fak chinchin i a chim. Malakhi hi nawlbia nakin a fak deuh in a chim. A ruang cu Malakhi chung a chimmi kha nan zoh paohpaoh ah ralkap bu bawipa nih a ti timi um lai. Ralkap bu bawipa nih a ti. Atu hi ral thawh lio pi si. Ralkap nih ralbawi nih an chimmi bia cu zeidah a si ti cun Mirang cu order an ti, a ming a si. Ralkap bawi paoh nih chimmi bia cu upade ti si lo, a ming ti si, order ti si. Cucaah ralkap nu bawipa nih a ti a ti tikhan a sang taktak, a ming a si, tuah lo ngah lo a si. Mah khakha zohchuk law a dong tiang bak kha ralkap bu bawipa nih ti kha a um peng lai. Mah biafang kha sullam ngei taktak mi si. Kanmah bantuk pastor te si lo le Khrihfa upa si lo le member soso nih chimmi si ti loin ralkap bu bawipa nih chimmi a si. Cucu nan ka pek lai ti si. Pek lawng si loin zei si nan ka pek ahcun rawl nan ṭuannak ah nan rawl a hrawktu butik le khabok hmanh kha kan khampiak hna lai ti. Cun nan ram kha midang nih thluachuakmi ram an ti lai. Nanmah zong kha thluachuakmi an nan ti hna lai tiah ti. Cheuhra cheukhat pek hi thluachuah donnak hram a si ve. Thluachuah hmuh ṭhannak a si. Ṭuan kawlnak ah khuaawng pemnak a si. Miphun thluachuahnak zong a si. Miphun dang nih annih cu thua an chuak ko e. Pathian nih thluachuahnak a pek ko hna e tiah an kan hmuh khawhnak ding caah a lam onnak pakhat zong a si. Tangdol bantukin cheuhra cheukhat na pek tikah hmuh ṭhan ding i tim hlah ti kha mah khakha a lo ngai nate a si lomi thawngṭha a si. Pathian bia a kalhmi si. Cheuhra cheukhat kong Bible ah aa ṭial paohpaoh aa zoh chiu lo thluachuahnak aa tuai chih peng, aa tel peng. Nawlbia zong ah aa tel, nawlbia hlan zong ah aa tel, Malakhi zong ah aa tel. Cucaah hika hmun ah a rami kan Khrihfabu hawi vialte hna, Cheuhra cheukhat kan ngeih lomi si loin a kan pek ciami chungin amah ta simi kan put ṭhannak ah khan Pathian nih a kan zumh i aw hihi zumh a tlak ko, hihi rinhchan a tlak ko ti a lian deuhmi thluachuahnak a kan hrawmhnak a hram pakhat a si ti kha hika ah vun chim ka duh. Cun cheuhra cheukhat nih biakam thar ah um lo ti kha nan theih lengmang ko lai i ka cu online zong khan lal bakmi ka si. Cheuhra cheukhat timi biakam thar ah a biafang te bak in voili um. Voili um. Jesuh Khrih nih a chimmi ah voi hnih. Cu khawh cun ngunkhuai kholtu pa le Farasi pa thla an camnak ah voi khat. Cun Hebrew a ngan pasarih ah atu i ka rak chimmi Genesis a ngan 14 Melkhizedek le tlangbawi ngan Melkhizedek le atu lio i tlangbawi ngan bik kan tlangbawi Jesuh Khrih tahchunnak in biachimmi Hebrew a ngan pasarih ah khan cheuhra cheukhat a lang. Voi li bak a lang. Biakam Thar ah. A um hrimhrim voi li a lang i cu voi li ahcun cheuhra cheukhat nih a ṭhat lonak in voi khat hmanh a lang lo. A ṭhatnak lawng te a lang. Jesuh Khrih nih a chimmi ah khan cheuhra cheukhat nan pek bantuk in midang cung zongah zaangfahnak ti bantuk a thianghlimmi lungput ngai u ti kha ti cheuhra cheukhat kha a soi hrimhrim lo. Cu khawh cun Farasi pa le ngunkhuai khotu pa thla an camnak ah khan Farasi pa nih cheuhra cheukhat kan pek tiah a ti. Cheuhra cheukhat a pekmi kha Pathian nih a duh lomi si lo. A duh lomi cu zei si tiah cun a pe kho lomi pa nautatnak i a chimmi kha a duh lomi si. Cheuhra cheukhat nih Baibal nih biakam thar zongah a doh lo i biakam hlun zongah a doh lo. Biakam thar Hebrew a ngan pasarih nan rel si ahcun fiang tein nan hmu lai. Cun Bible kan rel tikah i sianginn a kaimi nih cun theih si a kai lomi zong nih kan theih khawh dingah thil pakhat cu Genesis a ngan 14 kha vun zoh law a khong sin a tang te ah khan biakam thar ah siloah biakam hlun ah zei Bible he dah aa pehtlai rih timi kha a tang te ah ṭial chih. Maka study tuahnak a fawi taktak mi si. Rawl uk Bible lehmi hrim ah kha cun a dik hlir bak in a ṭial dih. Atu hi ka i mah Bible zong khan aa ṭial ko. Mah kha khan na zoh lai a tang te ah khan Hebrew a ngan pasarih he Genesis a ngan 14 hi aa pehtlaimi si ti kha Bible cang a pek zong hau lo. Bible nih a pek ciami si. Cucaah Hebrew a ngan pasarih le Genesis a ngan 14 hi aa tuaimi si. Genesis a ngan 14 ahcun tlangbawi ngan bik Melkhizedek sinah pek a si. Hebrew a ngan pasarih ahcun Melkhizedek bantuk i tlangbawi sinak a ngeimi Jesuh Khrih tlangbawi thar sinah pek ding a si. Pekmi a si. Cun ka zawn ah khan fiang te a chim rihmi cu zei si tiah cun Abraham nih Melkhizedek sin a pek tikah khan a ti. Abraham a chungah khan Levi mi an rak um cang te tlangbawi phun. Tlangbawi phun nih khan Levi mi nih khan Pathian sinah an rak pekmi kha si te. Atu ni ah Jesuh Khrih thawng in zumtu vialte tlangbawi kan si dih, Levi kan si dih. Abraham a chungah Levi um ciami hna nih Abraham nih Melkhizedek sin pek bang tu in tuni ah Khrih thawng in tlangbawi simi nang le kei Khrihfa mi nih tlangbawi ngan bik simi Jesuh Khrih sinah kan pek ding i Hebrew a ngan pasarih cawnpiaknak si ti kha hi ka zawn zongah vun chim ṭhan ka duh i biakam hlun zongah a um i biakam thar zongah a um ko ti kha Pathian bia in vun fianter ka duh i kan pek tikah zeihmanh lungawṭawmnak um loin Pathian sinah pe hna usih ti zong kha thazaang pek kan duh hna. A pahnihnak cu thawhlawm a si. Thawhlawm cu tunai ah phungthluk bia ngan pat sorry thawhlawm cu Rom a ngan 15 hme 26 ah khan ka rak rel i thawhlawm le cheuhra cheukhat hi i dannak an ngei. Aa khat lo. Hihi aa khat tiah a pommi zong um si i aa khat lo. Bible nih biakam hlun i biakam thar tiang ah hin aa khat bak lo in a ṭial. Rom a ngan 15 hi 26 ah khan Macedonia le Greek khuami hna nih Jerusalem ah ummi Khrihfa hawi sifakmi hna bawmhnak caah khan thawhlawm an pek lengmang. Thawhlawm an pek lengmang. Cu lawng cu si lo, a dang zongah thawhlawm an rak pek lengmang i Korin cakuat pakhatnak a ngan 16 a hme pahnih ah khan zarh pahnih chilte an thawhlawm kha Pathian inn ah an put tim kha nan hmuh lai. Cun Ezra Biakam Hlun chungah Ezra chung zong a ngan pahnih a hme 68 zongah a um. Exoda a ngan 25 a hme pakhat in pakua a um. Chanrelnak pakhat cauk pakhatnak a hme 20 a ngan 29 a hme pathum pakua zongah a um. Thawhlawm le cheuhra cheukhat an i dangnak cu hiti hi si. Cheuhra cheukhat cu a mongh kha a fiang cia si. A fiang cia si. Na hmuhmi lakah cheuhra cheukhat kha a fiang. Thawhlawm cu mah le lungtho tein mah le sian tawk hnek chom loin tiah Baibal nih a kan cawnpiak lengmang. Thawhlawm timi biafang na hmuh paohpaoh ah hneknak pakhat hmanh aa tel lo. Asilole a mongh pakhat hmanh aa tel lo. Mah le sian tawk, mah le lungthin i theh boh zah in ti hi thawhlawm he pehtlai in Baibal nih biakam hlun in biakam thar tiang kan cawnpiakmi si. Biakam hlun ah tunai ka rak chimmi Exoda a ngan 25 a hme pakhat in pakua hna ah khan puan ṭham saknak caah khan Moses chan ah puan ṭham saknak caah khan Pathian biakinn saknak caah thawhlawm nan sian tawk rak pu u tiah a ti hna. Cu khawh cun chanrelnak co pakhatnak a ngan 29 ah khan temple saknak caah David nih nan sian tawk nanmah le ti khawh tawk thawhlawm rak pu u a ti ṭhan. Cu khawh cun Ezra a ngan pahnih a hme 68 a ngan pathum a hme panga kha kan zoh ṭhan si ahcun Israel mi hna Babylon saltannak i an rak kir ah khan an biakinn temple sak ṭhannak caah an sian tawk thawhlawm an thawh ṭhan. Thawhlawm paohpaoh cu sian tawk a si. Cheuhra cheukhat cu rikhiah a um, thawhlawm cu rikhiah um lo. Thonghra na pek khawh zongah nangmah le Pathian pehtlaihnak a si. Thongkul na pek zongah nangmah lungthin ṭheponak, fangkhat na pek zongah nangmah lungthin ṭheponak a si. Cucu Baibal cawnpiaknak a si. Cu zong cu biakam thar zong a phan zongah mah thotho kha si biakam thar zongah tunai ka rel cang kha anmah le lungtho tein an pek a ti. Cun Korin cakuat a ngan pan Korin cakuat pahnihnak a ngan pakua a hme panga pariat a ngan pariat a hme 11 13 nan zoh si ahcun hnekchomnak tel loin nanmah lungtho tein nan pek lai ti. Lungtho tein nan pek lai ti a pehmi ah khan Korin cakuat pahnihnak a ngan pakua a hme panga in pariat lei kha nan vun rel a si ahcun zeidah nan hmu lai ti si ahcun Pathian nih hin nan ngeih ciami chim lo nan ngeih rih lomi thluachuah tiang kha an pek hna lai ti. Thawhlawm zong hi thluachuahnak he aa pehtlaimi si. Pathian nih biakinn ah pek ding a kan fialmi paoh hi a laka si lo thluachuahnak he aa pehtlai peng. Ka zawn zong ah khan thluachuahnak Pathian nih an pek hna lai ti kha fiang tein aa ṭialmi a si. Kan theih lengmang thlaici tlawmte tumi nih tlawmte a zun tampi tumi tampi a zun timi kha thawhlawm he aa pehtlaimi a si. Tam deuh na pek le Pathian nih tam deuh an pek ve ko lai. Thawhlawm cu cuticun a kal ti zong kha hika ah vun chim ka duhmi si. Thawhlawm le cheuhra cheukhat aa khat lo. An pahnih tein thluachuah hmuhnak an si. Baibal ah a um cio an si. Biakam hlun in biakam thar tiang an i khat bal lo ti kha hika zawn ah fiang tein Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. A pathumnak hmuh hmasa hmuh hmasa cu atu nai ah phungthluk bia ngan pathum a hmi pakua pahra ah ka rak rel i nan ṭuanmi in siseh nan hmuhmi thilri in siseh a hmasa bik kha Pathian upatnak ah nan pek lai. Cuti nan pek si ahcun Pathian nih thluachuahnak an pek hna lai i nan misul nennak kha kuang kha a liam in a liam lai. Hmuh hmasa pek hi Pathian nih a rak duh tuk. Kan Khrihfabu ah hin ka zoh i cheuhra cheukhat cu kan pemh ko. Thawhlawm zong kan can tawk in kan pemh ko tiah ka ruah i kan pemh lomi cu hmuh hmasa hi a si rua tiah keimah nih ka hmuh ning cu si. Hmuh hmasa hi Baibal biakam hlun zongah fiangte an rak lang i Nehemiah a ngan pahra a me 35 in 39 ah khan hmuh hmasa Pathian sinah peknak ding kha fiang tein aa ṭial. Pathian biakinn thotho ah si. Biakinn ah put ding fiang te aa ṭial. Chanrelnak cauk pahnihnak a ngan 31 a me sawm a hme pali panga zong ah khan fiang tein hmuh hmasa kong hi aa ṭial. Kan Pathian hi a hmasa bik a rak duh taktakmi Pathian a si. A hmasa bik. Thawhṭhan ni hmanh hi ni dang i thim loin zalh hna lak i ni hmasa bik hna a rak i thimmi kan Pathian a si. A hmasa bik hi a rak duh taktak. Jerusalem khua i a luh lai ah khan Jesuh Khrih kha la fate aa thim. Cih bal lomi la timi cu amah nih a voikhatnak ah i cih ning ti kha a duh caah aa telmi a si. Kan Pathian hi a hmasa bik ti a duh taktak. Ahohmanh nih hman rih lo, tong rih lo ti bantuk. Amah caah a hmasa bik pek hi kan Pathian nih hin a rak duh taktak mi a si. E, Pathian rian khua ka ṭuan lio ah hin kan Khrihfabu chungah siseh keimah pumpak in siseh ka ti lengmang mi hna cu ni hmasa bik kan hmuhmi hi ni khat chungah hmasa bik cu minung kan rel ning in 12 in aa thawk i 12 in naa hngilh rih lo si ahcun 12 in a rak ni ni kha aa thawk caah naa hngilh rih lo si ahcun Pathian sinah lawmhnak bia chim hmanh tiah ka ti lengmang hna. Atu zong i kaa hngilh lo ahcun mah cucu ka hmang ke sia tutu nih theih ko la. Khua zong ah ka hmang lengmang. Zeicah cun ni lakah a hmasa bik cu 12 in aa thawk tiah minung kan ruah caah khan kaa hngilh rih lo si ahcun Pathian sinah lawmhnak bia ka chim lengmang. Zeicah cu kan Pathian hi a hmasa bik a rak duh tukmi kan Pathian a si. A hmasa bik a duh tukmi a si. Cucaah hika zawn ah hin Pathian nih thluachuahnak an pekmi chungin, rianṭuan khawhnak an pekmi chungin, damnak an pekmi chungin, rian a ngei lomi hna lakah rian an pekmi tikah na rianṭuannak in na hmu hmasa bik hna hi Pathian caah na pe bar ve maw? Pathian caah hmu hmasa hi kan dai ṭhan ko rua tiah ka ruah i tui hmailei ahcun hmu hmasa zong hi Pathian sinah a pemi Khrihfabu si hna usih ti zong kha hika hun in sawm ka duh hna. Cucu Pathian nih pek dingah kan fialmi vialte hi a laka pakhat hmanh um lo. Thluachuahnak he aa peh pengmi a si. Thluachuahnak he aa peh pengmi a si. Pek lo tu hi ṭih a nung. Pek lo hi ṭih a nung. Tunai ah kan thawhlawm thlacamtu ding nih Bible a rak relmi ah khan nan ka deh si lo maw cheuhra cheukhat le thawhlawm ah nan ka deh si lo maw chiatsernak nan hmu lai ti kha fiang tein Bible a rak rel ko kha. Khakha kanmah bia si lo Pathian bia si. Khrihfabu hruaitu bia zong si lo Pathian bia si. Pek lo tu hi thluachuah hmu lonak a si, ṭih a nungmi a si. Pek paohpaoh hi cu ṭih a nung lem lo, thluachuahnak hmuhnak lawngte si ti kha hika chim ka duh i kan Khrihfabu hi pawlpi cung kan dil ahhin peknak kong hi kan chim lengmang i an nual zong an nual pah kho men hna sihmanhsehlaw Pathian bia a si ko caah khan a tuahtu kha kan i zuam chinchin hna lai a nual nual si loin a tuahtu kha kan i zuam chinchin hna lai ti kha vun in sawm kan duh hna i tuni ah Khrihfa kan sinak ah Pathian kan biaknak ah Pathian biakinn kan pum lawng phanhpi si loin kan thilri kan phanhpi dingmi pathum cheuhra cheukhat thawhlawm le hmuh hmasa hi kan phanhpi hrimhrim ding an si. Cucu kan thluachuah innka onnak an si ti kha chim ka duhmi si. Kan dihlak caah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh.